Yee? Jooni konkugol alaa. Mi konka a taƴinii la reedu a ɓaya noddii la mi anndaa hay no mi ardi ɗoo. An anndaa sa welii lan sa jooɗorii ɗoo. Mi gayni aanude. Wonaa non ko mi innayno ma mi aanii kon. Ɗoo non ko fes. Ee, an a majjinii lan moƴƴa non, ko honɗun kadi waɗi? Ko honɗun kadi waɗi? A jonnii lan ideeji, a jonnii lan ideeji, haa oo ɗoo non idée. Ko potto potto, ko haa ko miiro. Mi sikki sa hewtii ɗon, alaa ko rewaa. Acci tawa ene a defi. Acci, acci, walla lan fii defugol, yande fii Allah. Wuuri, o nawrii lan laakara ko idée. Jooni no wayi wa si ko kanko jombi lan goreejo an on. Mi suusataa memminaade, wanaa yo mi haalan mo hay e fus, ko kanko anndi fii an on. E nde mi yehii ɗoo ko honno ko suudu makko to, moodi an ko ton tawi mi. Honɗun? Hakkunde mi e Allaahu lan on ko pew betta men ɗon. So innaano lan, so innaano mo ko min kaari, o tawani lan waali hoore makko. Ee? Goreejo an on. Wuuri si mi inni mo mi yahataa. Ko yo addanan problème ji. Wanaa yo mi salo. Sago makko nini kala ko o wi'immi ko ɗum. Ɗum ɗum est-ce que no gasa? Wallitolan. Ɗum no gasa? No gasata. Jooni ɗa anndi ko mi faalaa yo waɗ. Gasata. Mi faalaa. Yo ndaaru solution. No yewtidiraa e makko. An e min e makko yewten, faamondiren, kalmen mo wata moodi ma anndu ɗum ɗoo. Si naa ɗum en fof en hara en heɓii problème. Moodi an gayni anndude. Parce que fii honɗum emprunté moodi an on, tawdi lan e wuutu ko chambre maɓɓe ton, e jaka ko kamɓe ɗiɗo wuutu. A faami? E jaka ko emprunté kadi moodi an. O ari ɗoo hoo ko, o ari ɗoo naane. Naane ni o iwi ɗoo, ko ɗum waɗi haa mi noddu ma. Ɓay o ari ɗoo, ɓay men fondi hakkunde mi Allah goreejo an on, ko pew mi soofa ko danki ɗoo. Kono an e makko ari on anndindira, an e paykun kun ka? Hari min anndindira, kono o tawdi lan e wuuri. O tawdi min menen ɗiɗo. Iye. Kono mi tanƴinaaki o wowlanay moodi. Eeyo. Sikka o suusay mo haa ton ɓay haray ko maître makko. Tanƴinotaako o waaway mo haalande ɗum. Kono jooni goreejo an on ko minata ma ko yaa ittu souci ka ɓernde ma, en trouva solution no waawire o wuuri. Hara o créanaali ma problème, ɓay ko dewgal ngal. Mi faalaama seedude e makko, nani? Mi faalaama ko seedude e makko. Ko gasata kon gasata, ɗum ɗo kontinta. Kontina haa honde tuma. Parce que jooni mi faala no ñeeñinira an e makko, ɗaynindiron seeɗa seeɗa. Haa an e makko waawon faamondirde, hara on ɗaynindiri fii wata o bonnu dewgal maa ngal, ɓay hiɗa anndi no o wa'i non. Wata o bonnane dewgal maa ngal. Kanko mo tappani lan, o kaasani lan, o inni si mi jaɓaali o sennday lan e moodi an. Parce que kanko kadi lan sennduno mo e mo wondi on, mo faala jombude on. Ɗum ɗon on o tappi jooni, est-ce que woni jombay lan aduna? O jombataa lan si mi iwi. Jooni ɗa anndi ko no goreejo an on minata ma fii Alla e Nelaaɗo. Aw wata wullu, mi jeejii ma fii Alla. En trouva solution yewten wuuri fii no faamondiriren e makko hara dewgal maa ngal bonaali. Kono wata ñeeñin no dewgal maa ngal bonira. Mi faalaaka dewgal maa ngal bona. Goreejo an on, sikke hiɗa anndi ni jooni. Hannde, hannden kadi mi waawataa yahugol ton ka. Ɗum ɗon waawataa marsude. Jooni ɗa anndi ko no mi alanta ma, ko no mi faalaa e waɗu. Jooni mi hollindira e wuuri e copain jo an on. Kamɓe ɗiɗo ɓe wona amis. Après hara nden so faalaama yo yiidu onon ɗiɗo, hara o yahay yiidon ka makko. Kono mi faalaaka yo a selu wuuri. Hiɗa anndi problème ji makko ɗi, wanaa fii a anndaa problème ji makko ɗin. Si a selii mo ɗoo jooni, mo waawi waɗude moodi ma problème. O gaaña moodi ma, maa ɗum o immina banndi e makko. Jooni non ko mi faalaa, ko an e makko yo on continue. Ko ɗum min mi yi'i solution on. Mi alaa solution goo ko mi jonna ma ɓuri ɗum ɗon. A yahay ton an e makko. Min mi faalnooma selde wuuri. Yo yaltu ko hakkillan. Jooni ko honno mi watta? Honno mi watta? Jooni ko maa tun min kontina tun, ko ɗum, min ko ɗum ɗo mi salii nanugol. Ɗole ko maa kontinon, ko maa kontinon an e makko, ko maa ɗaynindiron. Ko maa ɗaynindiron, sinaa ɗum o bonnay dewgal maa ngal, mi yiɗaa le dewgal maa ngal bona. Mi yiɗaa o bonna dewgal maa ngal. Parce que ko sabu maa addi mo ɗo. O waawataa iwde ka o iwi, o ara haa ɗo. Tawange makko o waawataa faamondirde, o créana ma kadi problème. Ɗa anndi mawɓe ma ɓen, so créani ma ɗo jooni problème, a seedi e moodi ma, ɓe nani ko fii gorko senndu ma e moodi ma. Anndi aray ɗum ɗon labaaka. Jooni ko solution mo mi jonnu ma o. Yo iwu to. No mi hewtiroy ɗo jooni, si mi hooti ka suudu, mi nodday mo, min e makko min yewta, mi expliquana mo, après mi noddoyay Wuuri, min e makko min yewta, min faamondira. Jooni min haray mi yehi. Ko janngo nini koye annde wonɗaa lan e accude ɗo. Jooni mi yehi ko Hay woni si mi yii moodi an, haray lan huli déjà. Ɗum wata aani ne ɓay Allah waɗi moodi ma anndaali hay fus. Wata ɗum ni wato tawde mi. Jooni mi wooti, mi wayantike. Waay, no wayi? Ça va? Alaa tan. Jam tun? Marsude seeɗa. Yedda. Ko no fewndi? Waay, ça va. Ɗon suuɗi de. Waay, seeɗa tun woni no ko mbaɗi ngan ɗo. Ah, ko maître an to? Ah. Min ka ko sano ko toon mi iwri ni iwragol ɓeyngu maɓɓe. Ah, ok. Depuis ɓeeɗo yande ari woti aral ton oya. An ka non a yewtini depuis 7 mois. Ye, no wari yottan on faami ɗon tun. Mi tawi ɗon nande ɓe mi andi de. Way. Ah, ɓeyngu maɓɓe? Ɓeyngu maɓɓe nande ɓe mi andi, no nandi ko mi yiyata ɓe. Ɓen ɗon holi ɓe moƴƴa hara? Ah, min mi watama sifanaade fii makko, parce que min ko sina deux fois, min mi anndaa trois fois min yiidi.